Le pouvoir qui contrôle l'Afrique n'est pas un pouvoir divin. Ce pouvoir, oh mon frère, est un pouvoir humain. Et comme chacun de nous sait que ce qu'un homme fait, un autre peut bien le défaire. Ce sont les mots, les paroles de Mozan et Yendon, du peuple Ekang. Stop! La pédérastie, l'homosexualité, les maçons, les PD, mettez les sida. Les Sodom, les Gomorrhe, c'est Babylone. Et de ma pauvre Sadam, Borengo, la cité, et Angolais et tira pour les BMO, si, Qui a dit que l'homme blanc avait une vérité révélée sur la manière qu'un être humain doit vivre sur Terre? Qui? L'Occident est un monde déshumanisé, une civilisation qui viole les lois de la nature. Les hommes épousaient d'autres hommes, les femmes se mariaient avec d'autres femmes. Ça, c'est pas dans ma tradition, encore moins dans ma culture. Mais je le suis et je le reste. Ne croyez pas qu'un ange descendra du ciel ou qu'un fantôme sortira de je ne sais où vous empêcher de commettre ces abominations. Il paraît que pour avoir du travail dans ce pays, il faut d'abord te livrer, entrer dans une loge, baisser la culotte, ramasser les clés ou apporter les pièces détachées pour une quelconque promotion. Là, c'est plus l'Occident, c'est nous-mêmes, nous-mêmes. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.